A hmasa bik ah nunnak damnak he lam a kan hruai i amah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan dun ah kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun hika hmun hin hika a rak i pummi nun dihlak siseh, online in a rak kan pumhpimi Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa thluachuahnak in pe ko hna seh. Lawmhnak tawi tein van chim hmasa ka duh. CBC USA nih rian khinh ka si i hika hmun ah i ṭhial ding ka si ah khan saduh ka thahmi cu hika i keimah hlan ah CBC USA a rak kan hruaitu nan senior pastor Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin, keimah ka hawikom zong a si, siangkai ti kan rak si, a cungah le Khrihfabu nan sinah lawmhnak chim kha ka saduhthah hmasa ngai pakhat a si. Bawipa lam a kan hruaitu chun ah cu ka saduhthah cu a tlinter caah caan ṭha ka petu le hika i caan a ka thiahtu nan dihlak cungah lawmhnak nganpi ka nei ti kha a hmasa ah van chim ka duh. CBC USA hi nan theih dihmi nanmah ta kha a si ko i a chung taktak in ka van luh ve tik i ka van zoh ve tikah hin a tha a dernak zong ka hmuh i a ṭhawnnak zong ka hmuh. Zeicahtiah ziah CBCUSAP hi ceu maw kan si a kan timi zong kha a ummi tampi an um i a dernak kong kha cu chim kai tim lo, a ṭhawnnak kong chim ka duh. Zeicahdah ṭhawn ti ahcun Khrihfabu 100 renglo nih dirkamhmi rak si. Cu Khrihfabu dihlak member 30,000 nih thla a campimi bu a si caah kha a ṭhawng. Mi nih an kan bochan. Cu hmanh ahcun Khrihfabu a ngan deuhmi hna nanmah ZBC bantuk hna hi nan rak um caah kan ṭhawng. Le tuchun ah hin cu CBC USAP i a ruang ruh a simi, a thahripi a simi Khrihfabu nan si tikah hin cu nan sin i lawmhnak van chim kha chim lo in ka um khawh lomi cu a si. Hika hin kan Laipa ah paralṭha miphun ram a daw i a rak kan hruaitu nan senior pastor cungah le member nan dihlak cungah lunglawmhnak kha hika hin ka van langhter i hmailei zongah kan in bochan hna. Kan dirkam rih u, hihi nanmah ta a si. Nanmah nih nan dirkamh i nan kalpi lo ahcun hmailei zongah hihi Khrihfa CBC zong hi a ṭhawng kho ding a si lo ti kha van chim ka duh i a pathumnak ah chim ka duhmi cu ZBC Khrihfabu nan i hruai ning, nan ministry, nan mission ka ruah tikah hin tampi lawmhnak ka nei. Kan miphun pumsa duhnak in chanhchuah a haumi hna, bawmh a haumi hna tampi nan rak bawmh hna, nan rak chanhchuah hna. A sunglawi tuk. Minung pakhat thlarau tlaumi tlaih hi zeitluk in dah a sunlawi ti ka ruah tikah hin nan rianṭuannak, nan ministry le nan mission zong tampi kan hmuh tikah hin nan cungah lawmhnak nganpi ka nei ti kha lawmhnak tawite van chim ka duhmi a si. Tuchun hi ka hin kan women director zong a rak i pum ve i CBCS a rianṭuantu full time panga kan um i Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun hmailei ah nan kan cohlan ahcun gospel team kan hong tlawng te hna la. Kan panga ning tein kan rak kan pumpi te hna lai. Bawipa nih caan ṭha kan pe ko seh. Si ahcun a kha vial kha biahmai ṭhi lawmhnak van si ta selaw. Tuchun i kai thim ve Bible ca hi kan theih lengmang mi si ko. Galatia ngan panga paruk a hme pasarih khan ka van rel lai i pahra tiang. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lai lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai, a pumsa duhnak lo ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai. Thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha bah hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam hna u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Cun a dang pakhat te Bible cahlun chung khan van bet ka duhmi te um le Cucu phungthluk bia dal 14nak caang 30 le caang linak kha si. Miphun a lianngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A biathiang thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu hi January thla zarh donghnak kan phan i ka thinlung a ummi cu aho paoh nih hin kum thar kha kan rak i ngaih hna. Kum thar a phak in cun New Year resolution an ti i a cheukhat cu tukum hin cun ka fel cang lai. Tukum in cun kai pum cang lai. Ka tuah tawnmi zong ka ngol deuh cang lai. A phunphun in tuah a si. New Year resolution an tuahmi ah hin thlakhat hrawnghrang tiang a tuah khomi hi 50% hrawng lawng an si. Tuchun an keimah zong kai tuak. Kum thar khan cun ka tuah la ka timi khi ka tuah khawh maw tuah kho lo khi ka van i check ve i nanmah zong hal kan duh hna. Zeicahtiah caan nih hin mi a thleng lo mu. Cu caan cu zeitindah kan hman timi nih a thlen. Cu lawng si loin kan nunnak kan tampi ah kan thlengmi cu kan tonmi experience a si. Kan i chuah sual ruang hna kan i thleng. Kan tonmi harnak hna nih a kan thlen. Le tuchun ah hin cu kan nunnak i kan tonmi harnak, kan tonmi experience nih hin a kan thlenmi zong kha a um ve ko lai ti kha ka zumh. Vawlei khua caan chia chin lengmang. The world become from bad to worse. A chiami in a chia chin lengmang kan phan ti hi minung tampi nih an chimmi si. Pandemic nih mi tam tuk nunnak a lak. Company tam tuk an i rawk. An dawt tukmi hna an nupi le an fale hna an thi. Kanmah miphun zong nan theih bantukin Pathian rian ṭuan cuahmahmi hna pastor evangelist 160 an thi. Cucu sunghnak lawngte ruah ahcun zatlaknak, sunghnak, rawhnak lawngte a si nain an zoh ṭhan tikah zeidah ṭhatnak a chuahpi ti kha Cu pandemic cu phulrai nih cun zeidah kan nun a kan cawnpiak ti kha an ruah tikah nunnak tampi a cawnpiak mi hna um. Zeidah si? Aw, vulei hi zeihmanh si lo te ti ni fiang. Ziah rumnak kan timi te hna, chaw le va kan timi te hna, lakka pe si ko hi. Solomon le chim lengmang mi, pokpalawng timi a hmaan ko te ti kha minung tampi nih fiang. Keimah tein ka nung kho ko. Hawi ka herh lo timi zong kha aw ziah family te hna biapi tuk hi te. Hawikom hna biapi tuk ti ni fiang. Connection timi pehtlaihnak pei a biapi tuk ti ni fiang i pandemic hnu ah hin minung tampi an i daw deuh. Company tampi rianṭuantu mi hna an i kom deuh. Zeicah ruah lo pin thi khawh a si ti kha an i fiang. Le kei chim duhmi cu cu bantuk nih cun kan tonmi nih hin ṭhatnak a chuahpi lengmangmi kha kan Baibal ca Rom ngan pariat hme 28 kan hmuhmi cu Pathian nih hin amah a dawmi hna amah duh ning a kawhmi hna an caah hin zeizong vialte a ṭha lei kam a mer ko ti hi Paul nih a rak chimmi hi aw Bawipa hi harnak hi ka nunnak ah nangmah he kan i pehtlaihnak nangmah he kan i naihnak caah a si ko ti ai fiangmi tampi an um ti kha hi America zong ah hin an chimmi pakhat si. Kan miphun harnak kong hi ruah a fak bak. Atu nai thla kan campiakpi kan women director kha amah kuda in a va tlung i IDP camp te hna va hmuh ah hin cet awk ṭha bak lo. An mitthli a tla, an hnarno a ṭam hna. Le cu nih cun zeitel khi ṭhatnak chuahpi ve te hnga maw ti khi ka thinlung ah ka ruahmi thil pahnih um i cucu tuchun ah hin hi hi si. A pakhatnak ah hi Min Aung Hlaing nih a kan hrem a kan thah kan inn le kan lo khangh dihmi hi Bawipa kan i bochannak le Bawipa he kan i pehtlaihnak saram ko seh ti ka camnak si. A pahnihnak ah kan miphun kan i ṭhek tuk, kan i hlum lo, kan ṭan ning ka zoh lengmang tikah hin aw mah le carei cio in thil a si kho lo teh. Kan miphun a kan funtomtu si hram seh ti khi ka thinlung ah a ummi pahnih a um. U le nau hna tuchun ah hin thlen timi kong hi chim ka duh i aho paoh nih thlen hi kan i harh tuk ti si. Zeicah thlen kan herh ti ahcun kan nunnak i kan tuah lengmangmi kan i ziak tukmi pawl le bang cu kha ta har tuk. A tam deuh cu midang i thleng hna seh ti lawng kan duh i kanmah thlen kan ruat bal lo ti si. A hmaan la ka ti. Kei zong hi phungchim ka ngaih ah khan caan caan cun David nu nih ngai sa ṭhang ha ka ti ka tam ngai. Keimah cu ka ngai theng lo. Israel miphun kha Egypt ram ah sal an tan kha a sau tuk. Rotain in an tuah lengmang mi kha an i ziak tuk. Sal si khan i nek. US kan phan i upa deuh pawl he kan i thleng kho ti lo. Kan ram kan sining te khan kan um peng i American system nih a kan nenh kho ti lo. America cun no one is above the law. Aho hmanh kha zik va nawh zong an ngah ti lo. Zu kan ri motor kan mawng kan tlaih. A phunphun harnak kan tong. Kan i thleng kho ti lo. Pathian kan biak ning zong hi cu si rua tiah ka ruah. Thlen har tuk upa deuh le bang pawl hi cu atu contemporary worship pawl hi a har tuk cu. Kan Khrihfa upa pakhat hi praise worship an sak pawl leng ah ṭhu. A lut duh lo. Ziang leng na ṭhut ko ka ti le ah zeidang chim lo a ka ti. Tuzing i a hmasa bik nan sakmi kha a celh lomi hla a si. Cucu Pathian bia kan ra ko cang. Biakinn kan phan ko cang ci. Ra ning kan ti ti le. Bawipa biak caan a si ti kan theih, Sunday si kan theih. Cu i ra ning kan ti mi hrim kha ka celh lo. Ule nau hna, thlen ti hi fawi tein kan chim na har tuk. Kan i thleng kho lo. Kan i ziak tuk cangmi, kan i nek tuk cangmi thil le bang cu thlah har tuk. Lenglei thlen cu a fawi te cu. Kan motor thar kan i cawk, si maw? Kan inn pungsan kan thlen, si kan thuh, si maw? Kan sam phunphun in kan i met, si maw? Dress a phunphun kan i hruk. I sihmanhsehlaw chunglei thlennak hi a har ngaingaimi a si. Minung hi phun hnih in um ti an um ti si. Mirang pawl i optimistic le pessimistic an timi a kong min dah a neimi le a su min dah khan psychologist pawl an timi pakhat ka hi rua i a poi tak ka timi pakhat cu minung hi kan ziakmi kan nun ah a um ti si. Tahchunhnak ah khiar hei ti ko sih. Cu tluk khiar cu zeitin hme ai nuam hnga kan timi khi khiar ai nuam ko an ti. A khiar bak ai nuam ko ti cu an nunnak ah khan lihchim te hna he cu tluk lihchim zeitin hme chim cawk hnga kan timi khi lih a chim poah ai nuam ko an ti. Fir hna a si ti si cu an neih lo theng an fir khi si lo an ti. Le cu bantuk habit, cu bantuk nunnak i a ummi hin um. Zeitin hme pum lo um khawh hnga kan timi hna kan i ziak cu pumh lo khi. Mah ti lawng i um a duhmi hna an um. Hawi he ai pawl kho lomi hna an um. Le cun kei chim duhmi cu nunnak ah hin a cheukhat cu si lo maw? Pek nun hna an nei, thlacam nun hna an nei, zarhpini voikhat biakinn phak lo caan celh bak lo. Le kha bantuk kha nunnak khan a ummi a si. Le cucaah cun cu nunnak chungah cun nifate kan nunmi hi an ti. Caan kan timi time is dressing room of eternity an ti. A sullam cu a donghnak tiang kan kalnak ding i nifate innkhan pakhat i dressing room i thil kan i hruknak room bantuk khi caan a si ti si. Nifate kan tuahmi hna hi kan nunnak kan tuanbia kan ṭial si. Cucu a chim duhmi si. Tuchun ah hin 2023 i chapter hei thleng hei ṭhen u si law chapter 12 thla 12 um caah atu hi chapter pakhat zeidah kan ṭial. Thaizing kip cu a dih ṭhan lai i thla nikhat February thla nikhat cu the first page of the second chapter. Chapter pahnihnak i catlap ah tuanbia kan ṭial bantuk a si. Minung kan nunnak kan life hi mifim mi hna nih life is about making decision an ti hoi. Zeiti poah khin mu Decision biathlehnak kan tuah pengmi khi nunnak cu si ko an ti. A hmaan lai tiah ka zumh. Tuzing ka thawh ka khan zeidah kai hruk hnga si lo maw? Kan ruat cu. Breakfast zeidah ka ei lai? Biakinn chung na hong luh hmanh ah khan hmai ah maw ka ṭhut lai hnu ah thil hme te a lo nain ni fate kan nunnak kan life hi zeitik poah hin biakhiahnak a tuahmi cu kan biakhiahnak cu khoika dah tiah cun duhthimnak in a ra. Cu kan duhthimnak cu Bawipa nih zeitik hmanh a kan lakpiak ta lo. Cu kei ka chim peng. Nangmah thimnak te kha si ko. Amah belte minung nih hin aho paoh nih kan i ziak tukmi, kan uar tukmi cu midang sual phawt si. Midang sual phawt a donghnak hi na mawh lo ti ahcun kan dam. Na mawh lo ti kan duh khawh ning bak mak mu. Pumh lo kong zong van chim mi ka duh le ni sarih chung rian rian ka tuan e mu ka ba tuk e tuchun tu dawr kal hau thil suk a hau mi cu ah na mawh bak lo nangmah cial ngial na si le ti cun mu kan tha dam. Voi khat ah David nu nih thil cawk a fial. Ka huam setsai lo na khan kai thawi. Motor ka mong i rang nawn ka mong le pari in ka tlaih. Ticket a van ka pek bak ah ka thinlung mi cu David nu rian a ka fial caah ti bak ka si ko. Keimah nih motor rang deuh ka mong ruah ka tlaih ti ka ruat kho bak lo. Zeicahtiah midang sual phawt mu. Midang cung i khin hi kan nunnak ah aho paoh nih kan uarmi a si. Sihmanhsehlaw a taktak ahcun nangmah na si kha. Keimah ka si kha mu. Mi sual phaw hna hlah usih. Mirang pawl nih hin speak for yourself an ti. Nangmah ka khan nangmah bia kha chim ko. Mi an in ti ti khi pastor te le bang he aw nan kan soi tu ah khan nanmah nan kan ti ngam lo le an in ti hna ti peng sa ko. Mi nan in ti hna nan kan ti le taktak ahcun a kan ti tu nanmah nan si cu. Kei kei ka theih zirziar ko. Oh, a ka ti ngam lo le midang a puh hna. Aho dah a ka ti ti a man chim bal lo cu. Zeicah anmah pen si cu. Cucaah cun get away from blame game. Midang sualphawtnak hi kan nunnak ah hin ṭihnung ah. Tuchun ah hin caan tawite hika ka van i ṭhial i rian ka ṭuan hnuah thil pahnih ka thinlung a ummi cu share kan duh hna. A pakhatnak cu kan miphun nih hin hi CBC USA timi pi kha an kan bochan ti kha ka hmuh. An kan bochan tuk te ka ti. Le kha bochan mi dirhmun kan si tikah khan kan miphun kha kan deuh sual hna lam ti ka phang. Mirang nih fall hope an ti i ruahchannak a ping in kan peh sual hna lam ti ka phang. Bochan tukmi si i bochan ning tluk i bawmh khawh lo lai ka ṭih. Cucu atu hi kai harh ngaingai mi pakhat a si. A pahnihnak ah cun zeidah um tiah cun report phun a tam ngai. Ziah nan zoh sawsawh ko hna. Ramleng zong in kan nih bawmhnak kan ngah lo, nan kan dan. Ziah an nih vial nan pek hna. Tampi Le ka thinlung mi cu cu thil nih cun keimah tein ka ruahmi cu oh Bawipa kan nih cu tia tuci kan si lo. Mi palhnak kha a Jesu tu ding kan si lo. Biaceihtu kan si lo caah let God be the judge. Bawipa nangmah tu nih khua khang ko. Dingthlu lai rel kan timi kha Bawipa nangmah nih ṭuanvo la ko ti hi ka thlacamnak pakhat a si. Amah belte cu ka ruahmi pakhat hi si tiah cun ziah kan miphun chungah hin dinfelnak hi kan chambau ko hlah mu ti cu ka ruat bak. Dinnak, felnak timi hi ziah a chambau deuh ko cang lo maw ti hi a ka ruahtermi um. Ka hna nih a theihmi tampi a donghnak hi a ka ruahtertu cu a si. Bawipa nih hin kan miphun hi Pathian thimmi miphun kan i ti ṭung le a kan zoh ah khan zeitin a kan hmuh hnga ti hi ka ruat. Bawipa lungai lawm hnga maw? Miphun kan ṭanh ning, peng le tlang kan ṭanh ning, Zophei kan hei ṭanh ning, Thlantlang kan hei ṭanh ning te hna hi Bawipa nih hin zeitin dah a kan ti hnga ti kha ka ruahter ngai cu. Roma ngan pahra hme pakhat pali kha va rel hmanh u. Hi ka miphun hna ka hawile hna hi khamhnak hmun a si ti ka duh tuk hringhran a ti Paul nih hin. Sihmanhsehlaw Pathian cu an duh. Tette in khaan a ti. Sihmanhsehlaw a donghnak a chimmi cu an ṭanh ning hi palh ṭanh a si ti. Palh ṭanh in kan ṭanh sual lai maw ti khi a ka ruahtermi pakhat. A pahnihnak ah kan si lo ning in kan nung sual maw ti kha a ka ruahter. Kan si lo ning in, kan thazaang lo ning in, mi nih kan ti ning in kan nung sual maw ti hi kanmah le kanmah kan i hleng sual maw ti hi tuchun ah hin ka thin a ummi van langhter ka duhmi cu si. Voikhat cu company pakhat ah hin CEO a lu bik pa kha a tar cang i cu pa nih cun a rianṭuan tu pawl kha a zoh hna i ahodah ka rian ah ka chawng lai ti kha thim a duh. A zoh hna i khua ruah i a ka test hna lai. Au hna i zeidah a tuahter hna ti ahcun kha thlaici kan pek hna lai i nan va cin cio lai. Dur chungah nan va chiah lai, nan va cin lai i kum khat a rauh tikah ahodah ṭha tein a zohkhenh kho i aho nih dah theipar ṭha tein a tlaiter khawh i ahodah a fel timi kan zoh hna lai. CEO thim dingah Philip an timi pa hi a rianṭuan tupa a um ve i cu pa cu thlaici te cu ai loipi ve. Inn ah cun an nu he an va cawk ve. Non ṭha ṭha nan te ko khi aw. Kan tampi an zuar khi. Miracle Grow hoi ti te hna um khi mu. An thlak non an toih ti an toih zeitik hmah keu bal lo. An lung a rawk tuk. A dang pawl cu an van cin a keu a keuh lo sile a dang a san ṭhu an tuah. Kum a dih i Philip le a nupi nih hin zeitindah kan Bawipa hmai kan khap lai? A keuh lomi zindah kan tuah lai an ti. Van chuahpi cang leu a van ti. Kung ṭha ṭha, thei ṭha ṭha he an van chuahpi. Philip nih a timi cu Bawipa, na ka fialmi ka ṭha tein kai zuam ve ko. Ti ka toih, ka hngah, non ka cawk, a keu lo. Hmaichia te. A dang pawl cu an hmai hngal tuk. An CEO an bawipa nih a timi hna cu tuchun ah hin a dingmi cu Philip lawng a si ti. Zeicahtiah kha kan pekmi hna thlaici kha pakhat hmanh a sit um lo ti. A tuh lawng te rak pek. A tuh lawng te an pek hna keu lo tikah cun nitin nan cian phan. A sit an va cawk cu. Dawr an va thlen cu. Mu. Kha tikah khan Philip cu a hmaan ning tein a tu cu keu bal lo hme cu. Cucaah cun CEO rian hi amah nih a ka chawn lai a ti i a cawnpiakmi hna a um. Cucaah cun ka dawtmi ka rianṭuan tu hna if you plant honesty you will reap trust. Dinnak felnak kha na ci na si si ahcun mi nih bochanmi kha na si lai. Cu si lo i tangka kong na din lo sual salama cazin hna na piah khawh lo hei ti bantuk ma li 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 na tuah i mi nih li na si din an theih ahcun mi bochanmi zumhnak a tlau lai ti kha chim. If you plant goodness, you reap friends. Ṭhatnak kha na tuah i na hawile cungah midang sin na tuah peng a si si ahcun hawikom ṭha tampi na zun hna lai. Sihmanhsehlaw ziar neih phun, mah zawn lawng i ruah phun i midang cungah ṭhatnak tuahnak kha na cin ve lo ahcun ti kha chim duhmi si. If you plant humility, toidornak kha na thinlung ah na cin a si si ahcun cu nih cun you will reap great, greatness. Milian ngan aan chuah lai. Filipi ngan pahnih a me pathum ah kan hmuhmi cu toidornak thinlung nei u. Midang nakin ka ṭha deuh zeitik hmanh ruat hlah u ti kha hi Bible ca i kai ngaimi kha a si. If you plant perseverance, you will reap victory. Lungsau thinfualnak he teimaknak thinlung he na ṭuan i cucu na tuh si ahcun teinak na hmu lai. Tuchun ah hin kan miphun kong ka hei ruat ve tawn i emotion in feeling kan kal tuk sual ma ti ka ruat. Shortcut phiat plan in ti thil kan duh tuk sual ma ti ka ruat. America han ka theimi hman hman lo ka thei lo. Driving license zong hi phiat plan ngah cang rua mu. Cawn huaha setsai lo khin mu. Perseverance timi kan miphun ah hin a tlawm deuh sual maw ti zong khi a ka ruahter ngaimi si. If you work hard, you will reap success. Fakpin rian na ṭuan i na teimak si ahcun teinak na hmu lai ti si. Hi bai kan Bible cang kan hmuhmi si. Roman hlei nih a hme palik pakhat ah hlei khat ah khan rian fakpin ṭuan u nan tha thu hlah u ti kha kan hmuhmi si. A donghnak a chimmi hna cu if you plan forgiveness ngaihthiamnak thinlung na cin i cu thinlung na neih si ahcun you reap reconciliation midang he i rem ṭhannak ral he i dawt ṭhannak kha na cin. Mirang phungthluk pakhat te ka uar ngaimi cu to know all is to forgive all. Minung hi fiang tein kan sining i theih ahhin cun i ngaihthiam khawh lo si lo ti si. Kan i theih lo caah kan i purhdah phunphun kan i ruat. Mi pakhat thadernak kan theih si ahcun aw a si khawh lo mei si ti kan theihthiam ko cu. Sihmanhsehlaw kan i theihthiam lonak hi tampi um tawn ti hi hin nih a van ka ruahter ngaimi cu a si. Sihmanhsehlaw a ti uahnak pride khan na cin si ahcun you will reap destruction. Nai uah na thinlung tlan a san si ahcun cu nih cun nangmah caah khan ṭhatlonak hrawhnak lei kam kha an hruai lai. Hakkauh tuknak thinlung na neih peng a si si ahcun cu nih cun sunghnak an tlakter lai. Kan Lai holh ka uar ngaimi pakhat cu a ruh tum hlah hang na hap la ti um. Hakkauh tuk te hna hi kan Bible ca zong nih a kan cawnpiakmi a si. Sualnak na tuah si ahcun you reap guilt. Hihi ka thinlung a um lengmang. Sualnak tuah hi kan tuah hnu ahcun ahohmanh kan theih lo zong kan i phuhrung. Kan i nuam lo. A kan ṭhangh peng. An kan theih lo zongah i phuhrunnak kan neihmi har tuk. Le cucaah cun guilty sense an ti lengmang mi nunnak ah hin sualnak kan tuah ahcun cucu nan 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 lak dingmi result a si ti kha cu CEO nih cu a cawnpiak hna i nothing good grow overnight. Zei bantuk thil ṭha hmanh hi zan khat lawng in a theipar hmuh khawh an si lo ti kha bia ro a vuihmi hna kha a si. Tuchun ah khate kha nan sinah hin van langhter ka duh. Bible ca kan relmi ah khan ka van lut lai i pakhatnak ah nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. Mah le mah le mah i hlen cu kei ka fian ning ahcun si lo ning nun si ka ti. Kan si lo ning nun hi mah le mah hlen si ko rua ka ti. I titir khi si. Midang nih zeitindah an kan ruah hnga ti kha fak tuk kan ruah tikah khin cucu a ping kan kal ṭheo. Lih kan chim ṭheo, kan i cover ṭheo. Phungthluk bia 29 caang 20 le caang nga ah khan midang nih zeitindah an kan ruah hnga ti hi ṭih a nung a ti. U le nau hna, biaknak zong ah cucu i piantharter hi ṭih a nung. Mi nih a piangthar ka ti hna seh ti kha a herh lem lo. Pathian nih cun kan thinlung kha kan zoh. Voi tampi cu kan i hlennak pakhat cu si ti cun mi nih kan ti ning kha kan i zumh lengmang cu. Keimah na hei aw ka hei chim lengmang theng. Nangmah ning te na si ko an ka ti lengmang cu. Ka si tak ruat te kai ruah tawn. Ka si lo. Kan kumkhua a hung upa deuh i kan si lo kan i theih ko. Zeitluk man in ka fak hna selaw hlan bantukin bawlung hna kan chuih kho ti lo. Ka si tak rua ti va chuih ahcun ngan lo bak la cu zarhkhat kan kuah la. Laimi hi si lo ning fak kan hmang ka ti. Cucu a poi tak ka ti. Thil ṭha ai hrukmi paoh kha nai rem tuk va ti hna hlah u. Kan i rem tak rua te na hruk peng mi na kan tha tuk. Ah, tutan nai hrukmi cu a ching deuh maw? Nai rem deuh lo. Ti kha kan i ti ngam awk si ko. Dawtnak in. Zeicahtiah u le nau hna tuchun ah hin pakhatnak ah kanmah le kanmah ai thlengmi kan si lo ding kha van chim ka duh. A pahnihnak ah chimmi cu Pathian cu ahohmanh nih an hleng kho lai lo ti. Pathian hi kan hleng lai ti cu ka zum bal ve lo. Amah belte a ka ruahtermi cu cu zeidah si tiah cun Pathian tu hi amah ne ya tu khi kan va cuh tawn rua ti hi ka ruat. Cu ka van fianter lai. A kum cu kai chinchiah ti lo i TABC civui ah hin Rev, a tlei ciami Reverend Johnny Tlangnawl nih hin phung a rak chim. A tlangtar cu a si tiah cun Pathian rian ka ṭuan ti lai lo ti pakhat tlang a tar. Mi vialte nih ziah tlangte hi ai phuak lai maw? Pastor an mal phuah ai timh hnga ti kha ruah viar a si. Keimah kai fian ning i a chimmi ka ngaih tikah khan Pathian rian ka ṭuan kan timi khi kanmah rian a si ti kha a fianter tiah ka ruah. Le tuchun ah hin cu Pathian cu zeitik hmanh kan deh kho kan hleng kho na lo nain khoika dah amah nih a kan va luh tiah cun mi bia kan ceih. Kei cu ka ti peng. Midang khamnak kham lonak kong zeitik ka hal hlah u. Pathian lawng nih thei. Aho nih ceihnak nawl kan nei lo. Paul nih hin fiang tuk in a chim. Korin kuat khatnak a ngan pali a hme pathum ah timi cu mi nih ka kong ka ceih ka zeihmanh poi lo a ti. Vawlei nih bian ka ceih zong ka zeihmanh poi lo a ti. Zeicahtiah keimah le keimah hmanh ka bia kai ceih kho lo a ti. Cucaah cun Pathian nih hin kan bia a kan ceih dingmi kha minung le minung kan bia kan i ceih tikah Pathian ah kanmah kha kan i ruah sual tawnmi tu kha poi tiah ka thinlung ummi si. Tuchun ah hin the anticipation of worship ti khi ka hei chim tawnmi um le. Zeidah si tiah cun pumhnak i kan rat tikah khan zei lungput in dah kan rak rat ti hi biapi tuk tiah ka ruat. Ah tuchun cu CBC USA kan GS thar nih phungchim lal le a hmur kha a lawh rengreng ha vai pum ta ning ti khawh si. Aya ka thil hruk mi te he ka thil cawk mi te thar te si le in umpi awk a pam mu. Kan pastor pa nih a ka hmuh lo ra sau tuk le ti i pastor pa bak hon le cang ka hoi lo ma ta kut tlaih bak kawl colh mu. A si kho cu lu hmuh yin pumh khawh si. Le sihmanhsehlaw ka chim lengmang mi cu biakinn chung in rat hlan ah hin Bawipa he kan i tong lai ti na ruah si ahcun nan i tong ko la. Nan i ton ning belte cu lam tampi um kho. A tawinak ka van chim lai i Bawi Jesuh Khrih ai tongmi hna hi zeitik hmanh a mi sualnak an hmu bal lo. Cu chim ka duh. Nikodimu te hna, mirum tlangval pa te hna, Zakia te hna, Jakob tikhur i ummi, Samaria mi, kannih cu kan piangthar kan ti bak khin mi sualnak kan hmuh cu. Cucu kei cu ka pom bak lo. Le a pakhatnak ah hin an sualnak an i hmu i mi tlamtling lo ka si ti an i theih tikah a pahnihnak i a van zulmi cu ngaihthiam haumi ka si ti an i thei. Bawi Jesuh Khrih ai tongmi hna cu Bawipa ke hram ah an khup an i bil an i kun kho tuk aw. Le cucu a pahnihnak a van zulmi kha a si. A pathumnak cu cu ngaihthiamnak a halmi hna paohpaoh hi Bawi Jesuh Khrih a dawn bal hna lo kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A don hna lo tikah ngaihthiam ka si cang ti an i theih ahcun miluat an si an i lawm i lunglawmhnak he an ṭin. Tuchun ah hin biakinn na kan ra lengmang i na hon lei le na kir le kha tluk in an i dan ti kha hal kan duhmi hna cu si. Zei ruangah dah David kha a sual tuk ko na tein Bawipa nih a ngaihthiam. Salm fung 50 le fung khatnak caang hnih caang hra chung kha van rel hmanh nan hmuh ko lai. Bawipa ka ṭhat lonak vialte hna hi ka hnawh piak hna law a ti. Ka sualnak vialte hi ka thenh piak ko hna tiah David nih hin thla rak cam. A van cam ṭhanmi cu ka chungah hin lungthin thar ka pe law a ti. A tharmi le zumh awk a tlakmi ka chiah piak ko a ti. Cuticun thla kan cam bal maw ka thei lo mu. Bawipa ka dap cikcek mu. Ka thinlung ka ruahnak in na hmaika ka palh kho. Ka hmurka in ka tuahsernak in ka minung hawi sinah tiah kan ti ahcun Bawipa nih ngaihthiam loin a kan um bal lo i cu ngaihthiam mi hna cu an i lawm i miluat an si tikah zeitik hmanh an phu sawh bal lo. Cu an i lawmhnak cu midang kha theihter an duh hna i midang zong hi keimah bantukin luat ve hna seh ti kha an duh zungzal ti hi tuchun ah hin van langhter ka duhmi a si. A pathumnak ah ahohmanh nih kan duh lomi si ma hihi kan tuh bantukin kan zun lai. Kan tuh lo ning zun kan duh. A lo. Cucaah cun kei cu hitin ka ruah ṭheo. Kan tuhmi nak let tampi kan zun lai. Ṭhatnak kan tuh si le let tampi kan zun ko lai. Ṭhatlonak kan tuah si le kan te kan fa zong a zunh khawhmi si. Cucu chim bak ka duh. Genesis 26nak 12nak ah khin Laimi cu dum tuahmi, lo tuahmi lawngte kan si. Kan mitha van cuan khawh dingah. Rebekah le Isaac kha, Isaac kha Palestine ram an kal i Ker timi hmun an phak tikah khan lo an tuah ti si. Cuka hmun lo an tuah tikah an cinmi kha a hong keuh tikah a let zakhat in an hmu ti kan hmuh i Biathai ngan 33 he pariat zong kan hmuhmi cu vulei ṭha thlaici a tuhmi hna a tlami cu a let 30, a let 60, a let zakhat in an zun lai ti kha fiang tein kan hmuhmi kha a si. Le cu tuchun caan i ka bia a donghnak le van kal ka duhmi cu cucaah cun ṭhatnak tuah kha ba hlah u. Ngol lo i kan tuah peng a si si ahcun nikhat khat ah a theipar kan zun caan a um te ko lai ti hi van chim ka duh. Tuchun u le nau hna kan vawlei khua caan a chia tuk cang. Depression ngah fawi tuk tuchun ah hin. Kan boruak nih a kan nenh i Laitlang kong kan ruah, chungkhar kong kan ruah, kan rian kong kan ruah, fal kong kan ruah hna hin a har taktak mi hmun a si. Hi Bible ca hi kan nunnak ah thazaang ka lak mi si caah Phungthluk bia 24 caang hranak te kha va rel ṭhan te u. Har lio caan i na der si ahcun na der taktak a si ti. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Har lio caan i kan der sual a si ahcun kan der taktak a si. Don't give up. Zeitik hmanh ah kan life hi a give up dingmi kan si lo. Pakhat pa thlacamnak an chim i ka hi ruah tikah hin a hmaan ngai ko ka timi pakhat cu rian a ṭuannak an bawipa na rak sik lengmang, an bawipa kha sual tuk i a kal lai thlacam peng ti si. Thlacam peng i an bawipa cu a sik peng ṭhiam. Zing khat cu a a ka sik peng ṭhiamṭhiam ko le tu zing te cam lo um ko ning ning amah ning sa ko la ti a ruah le cam lo na kal le a timi cu zing khat te cam lo ka kal le kan bawipa a rak ka phuah a ti. Cucaah ka dual hna thlacam cingcing hi ṭha ko. Makha ni te kha cam ṭhan selaw an bawipa kha a riai ṭhin men la cu. Pathian timing kan thei kho lo mu. Peter kuat khat ngan panga hme paruk pasarih ah hin zeitindah a ṭial ti ahcun nan lungretheihnak vialte kha amah sinah chia dih ko. Amah nih an zohkhenh hna caah amah sinah khan a kehram ah kan chia dih ko ti zei ti Bawipa nih a caan a rem a ti te an hlorh te hna lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih a caan a rem a ti dawh kan thei khawh lo cu. Cucaah cun lungdong loin kal ko hna usih. Thil ṭha a si ti theih ko ṭung i tuah lo hi sual a si. A ṭha ti kan theihmi kha dong lo tein tuah lengmang kha tuchun ah hin James a ngan pali a hme hlei sarih ah kan hmuhmi kha van chim ka duh i Kolos a ngan pathum a hme 23 24 ah hin zei bantuk thil nan tuah hmanh ah a ti minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin tak tein ṭuan u a ti. Kannih cu kan tuahmi paohpaoh khi midang caah kan ruah ṭheo. Pastor te kan hmuh lo ahcun kan ti ṭheo. Mi nih kan theih lo ahcun kan ti ṭheo. Si lo. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuan taktakmi bawi kha Jesuh Khrih a si kha nan thinlung ah zeitik hmanh ah philh hlah u ti kha tuchun ah hin kan thinlung ah thar kan ruah ṭhan ah chim ka duh i ka bia ka van fun cang lai. Kanmah le kanmah i hleng hna hlah usih. Stop pretending. Na si lo ning khan nun i tim hna hlah usih. Life is about making decision. Nunnak hi nifate minute pai in kan i hngilh lo chung poah ahcun nangmah i nai sung phiatmi decision na tuahmi kha nunnak a si ko. Nifate nang zeitindah na tuanbia na ṭial? Thlakhat chung 2023 ah na ṭial cangmi tuanbia, na ṭial dih dingmi tuanbia kha ruat hna usih. U le nau hna, kan tuh bantuk kan zun la. Kan tuh lomi pi khi hmio hna hlah usih. A donghnak ah chim ka duhmi miphun a lianhngantertu hi dinnak a si. Kan miphun hi ka hei zoh ve lengmang tikah hin Pathian thimmi miphun kan si kan ti. Bawipa ai thimmi miphun kan si ve lo ahcun cu a kan thimnak nih cun minung vialte Bawipa dah dih ko hna cu teh. Amah auhnak aw a theimi lawng hi thluachuah hmumi an si. Dinfelnak kan nunnak um maw? Kan Khrihfabu um maw? Kan miphun ah um maw ti hi tuchun ah hin a thar in kan rawk ah chim ka duhmi a si. Kan dihlak caah Bawipa ṭha ti ning in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.